Dagitoy kas kaugalyan kadagiti tattao idi may bagbagada nga iti gubat idi kas aramatinda iti kampilan kas itinda panagugubat kas kadagiti istoryada lang idi yung ti nagpaiswada nakapsat tin na ibagbaga kadagitoy asursurat isu iti kampilan isu digitoy asasao anay maldit kadagiti na isurat tilinaon tilokot ti pagbasaan tadigiti pamaneknek ada amabasa iti Isaias 49 iti 2 ket inaramid na itingiwat ko akas maysa akampilan gaya pigiti kapsatin na ibagbaga nga naaramat tikas kampilan gapo kadagiti panagsasao nga napanda iwaragawag wenno yadal kadagitoy asasao ta napnuan dagiti dadduma idi at tao ti kinarangkas kinaulpit kadagiti adda asasauda so di kita kapsat natadem liningadannak iti aniniwan iti inana ken iso inaramid nak amaysa ana pasileng nga uragan iti taguban indulin nak so di kita kapsat yadda kadagitoy anay surat ngayon na ibagbaga kas mabasa iti Daniel 11 iti 20 iti kasta bangunek to iti saad na iti maysa mang palabas iti managsamsam iti bis ken kinasayaat iti pagarian ta iti bagbaga na pagarian isu digitoy adda met lang itulog tayo ngayon na ibagbaga ngem iti kalpasan iti sumagmamano nga aldaw isu maddaan danto saan agapo iti pengtot ket saan met agapo iti gubat so di kapsat nga saan agapo kadagiti gubat lang abanag tinna ibagbaga kas naipatungpal kadagitoy asursurat so di kapsat digiti dadduma aramidin da kas panagugubat idi kakas kaugalyan lang ikinainlubungan abanag namaanga kas takabsat kadigitoy adda tayo kadigitoy asursuro tilinaon iti Biblia so digiti kapsatin na ibagbaga kas panagadal gapo kadigitoy kas na isurat iti Daniel 11 iti 33 ket digiti mamasirib kadigiti tao sursuruan danto iti ado nupay kasta mapasag danto agapo iti kampilan so digiti iti bagbagana akampilan ken iti darang gapo iti panakakayaw ken iti panakakayaw iso iti ado nga al daw so digiti kapsatin na ibagbaga kakas adda kadagitoy asasao takas mabasa iti may kadwa Korinto 10 iti 3 ta uray no magna kami gapo iti lasag san kami amakibakal kas iti lasag so digiti kapsatin na ibagbaga kanda nga makigubat kas iti lasag laeng tudi ket maki sangon da gapo kadigit sasaupit lang akinaimbag nga digitoy itinda ibagbaga ngayad adal so di kita kapsat takas mabasa iti may kadwa Korinto 10 iti 4 tadagiti igam iti kinasoldado mi sanda nga naglasag ngem iti man nakabalinda iti Diyos mangrebek kadagiti sariked-ked
Kaya nga sa uwan sa rikid adamot laeng ti kaunggan, iti puso, ken ti panpanunot, gapo, iti sao, ngay sawsawang, ngayon da, ibagbaga. So, dito kap sa atin nakipapaabot, gapo, karigito'y asasaot, nga nailanad, karigito'y sorsurat, iti Biblia. Kat agyaman iti Diyos Ama, manakabalin sa amin. Amen.